Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer den Ënnerscheed tëschent Dativ an Akkusativ. An hei ass schonn d'Tafel mam Exercice. Ech gesinn en Hond, dat ass Akkusativ. Ech hëllefen engem Hond, dat ass Dativ. Akkusativ, denkt do un accuser quelqu'un. Dativ, denkt do un donner quelque chose à quelqu'un. Je porte secours à un chien. Am Lëtzebuergesche soe mir do ech hëllefen engem Hond. Ech weess, am Franséische soe se aider un chien, j'aide un chien, mee mir soe j'aide à un chien, je porte secours à un chien. An Dir gesitt, dass do um Niveau vum Artikel mécht dat e groussen Ënnerscheed, ob et Akkusativ oder Dativ ass. An och bei de Pronomen. Also dat ass schonn e ganz wichtege Punkt am Lëtzebuergeschen, dass een dat gutt ënnerscheet. Sou. Ech lauschteren dir gär no. Dir, dat ass dann en Dativ. Äh, da maan ech dat dohinner, jo. Sorry, sorry, sorry. Dativ, dat ass e Complément d'objet indirect. Akkusativ, dat ass e Complément d'objet direct. An Akkusativ gëtt äh, mat V geschriwwen an am Franséische mat F an och mat zwéin C. Ech klammen aus dem Auto. U sech ass dat eng Beweegung, mee no der Prepositioun aus äh, setze mer ëmmer Dativ. Also ech klammen aus dem Auto. Ech ginn net ouni dech, ouni dech. Ouni ass ëmmer mat Akkusativ. Ech ginn net ouni dech heem, je rentre pas sans toi. Ech drénke kee Wäin, kee Wäin, dat ass och en Akkusativ, männlech. Ech molen e Bild, Akkusativ, e schéint Bild, sächlech. Hien huet vill Bicher, Bicher, dat ass de Pluriel vu Buch, och Akkusativ. An dann, Wéini keefs du en Auto? En Auto, männlech, dat ass och Akkusativ. Firwat hues du keng Zäit? Nach en Akkusativ, dat ass jo einfach haut. Keng Zäit, pourquoi n'as-tu pas de temps? Ech ginn dem Hond z'iessen. Dem Hond, jo, dat ass en Dativ. Mat wiem schwätz du? Dativ och, wiem, mat dem m. Avec qui parles-tu? Ech schlofen hënt bei hinnen. Dat ass interessant, dat ass eng Positioun. An dofir bei enger Positioun, do huele mer och den Dativ. Ech schlofen hënt bei hinnen. Cette nuit, je vais dormir chez eux. Ech hëllefe menger Nopesch, Dativ weiblech, Nopesch, la voisine. Ech lauschteren e Lidd, Akkusativ. Wéi geet et dir? Jo, dat ass och en Dativ, Comment ça va toi? Wéi geet et dir? Hues du Mënz? As-tu de la monnaie? Akkusativ. Ech schwätze mat him. Ah, dee berühmte mat, dat ass ëmmer mat Dativ. Je parle avec lui. Ech schwätze mat him. Firwat hëllefs du mir net? Jo, hëllefen, mir haten et jo scho gesinn, dat ass en Dativ. Mir, firwat hëllefs du mir net? Hatt waart op mech. Dat ass en Akkusativ. Oh, lo hunn ech bal keng Plaz méi. Ech e bëssen an d'Rei, dass der dat alles eng Kéier kënnt noliesen. Sou. An dann och hei bal keng Plaz méi. Jo, et ware vill Beispiller. Ech ginn net ouni dech heem, ech molen e Bild, wéini keefs du en Auto, ech lauschteren e Lidd, ech drénke kee Wäin, hien huet vill Bicher, hatt waart op mech, Firwat hues du keng Zäit? Hues du Mënz? An dann d'Kolonn mam Dativ, Ech lauschteren dir gär no, ech ginn dem Hond z'iessen, ech schlofen hënt bei hinnen, wéi geet et dir? Ech klammen aus dem Auto, mat wiem schwätz du? Firwat hëllefs du mir net? Ech hëllefe menger Nopesch, ech schwätze mat him. A wann der den Exercice gemaach hutt, da braucht der just hei ënne riets op dee bloe Knäppchen ze klicken an da kritt der alles automatesch verbessert. Dat geet fantastesch. Een, zwee, dräi, zack. Bravo, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Da ginn ech hannescht an mäin Haaptmenü an ech weisen iech nach meng Kontaktadressen. Also dir fannt mech op exercice.lu, op grammaire.lu, ech sinn och op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, Verbtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Au revoir.